ntchito mwadayiyamba alongwe sadayimalize. Lero kumwanda kwayatsama, kwayamba kutola mmodzimmodzi omenyera kumeneko ufulu wanthu. ndikulira kwa abusa Moses Shumba amene akulira Sir Charles Ben Longwe amene maola ochepa apitawo talengeza pano pa Nyasa Voice Box kuti ndithu amwalira. Tiye limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Pastor Moses Shumba ali ndi mawu a mtundu wanji onena zokhudzana ndi Sir Charles Ben Longwe kuti moyo wawo ngati activist amagwira ntchito bwanji ndipo iwo ngati Pastor Shumba akuwakumbukira bwanji Sir Charles Ben Longwe. Tiye limodzi pano pa Nyasa Voice Box ndipakamaliza Pastor Shumba musayiwale kuti uza maganizo anu in the comment section below. Pompano pa Nyasa Voice Box ndipo tikubwerezanso kuti ayi mzimu wa Sir Charles Ben Longwe uuse mumtendere. Thambo lagwa, ogwira mtengo tausowa. Lingaliro lathu lonse laphwanyika. Tinali mu debate umodzi oti mwina dziko lathu tingathe kulipulumutsa, otilimbitsa mtima ndi okhala patsogolo pathu ndi amene watisiya. Tinene mosapsatira, kwabukatu ma-activist ochuluka chifukwa cha Sir Charles Ben Longwe. Enafe sitinkadziwika, komatu mu nthawi ya HRA tidayamba kutchuka nkudziwika gwero lake Sir Charles Ben Longwe. Tapanga matukutuku, inde tapanga zifurimbiti, koma sitidatayane pena paliponse. Ngakhale wena amaona ngati kuli nkhondo, koma activist sachita nkhondo. Muja abakambira anzathu ma Rastaman amati Rastas never die. Chimodzimodzinso ma activist sayambana. Popeza umunthu umakhala ulipo mkati mwathu, kumangokhala kusemphana nkukozanso zinthu, nkumayenda chitsogolo. Koma lero thambo lagwa. Kuchoka kwa Alon Ben pakati pa Malawi ochuluka kwaswetsatu mitima yochuluka. Amphawi ndi olemera omwe atisiyatu manja ali mkhosi. Kumamveka mawu ena anthu amayankhula kuti tikayiyamba ntchito sitimayilekeratu pa njira, komatu Alongwe atsutsana nawo tumwambi umenewo. Ntchito mwadayiyamba Alongwe sadayimalize. Lero kumwanda kwayatsama, kwayamba kutola mmodzimmodzi omenyera ufulu wanthu. Mkati mwanga mwadzidzimuka, popeza ena olamula adayankhula kuti khumbo lawo pofika Julayi afuna kuthana ndi ma-activist onse. Zayamba kundipatsa mantha ine kuti tigwirano mtengo wanji tsopano, popeza tinkati tikayang'ana uku timapeza tunsanamira yotilimbikitsa pomenyera ufulu wa anthu. Ndiye yemwe wagona lero, kodi adzukanso ndani kuti akatilimbikise pa activism. Usatitu activism yongodzuka, koma activism mkati mwako mulibe,
koma kukhalatu ndi yeniyeni activism mkati mwa mtima mwako, imene ndidayiphunzira ine kwa Sir Charles Ben Longwe. Ndidavutatu nthawi ina yake chifukwa chakumangidwa kwa anthu otchuka angapo, akambanje, Victor ndi ena osiyanasiyana analipo pamenepo, Chris Mbendera. Ndidatumidwa ine Thamanga Shumba katiyimirire HRA. Tidakumanatu ndi anthu osiyanasiyana. Bambo Lida Mulandu anadzipereka kuthamanga nawo pa galimoto yawo. Ndi mzimayi uja tinayendera limodzi kukapulumutsa abale. Charles Ben Longwe sanagone mogwirizana ndi Comrade Ntanyiwa kutchulatu dzina langa pafupipafupi, anthu namayamba kulidziwa. Zonsezi ndikati ndilingalire mozama ine, mkati mwanga mwadzaza misozi. Inde munthu sakhala wabwino kwa anthu ochitsa, koma tikati tikaganizira ndi kulingalira za Charles Ben Longwe, palibenso. Munthu olimba mtima, munthu odziwa kuyankhula, munthu ochipanda mantha. Chimene chinkandisangalatsa mwa iye, akazindikira kuti apa ndalakwitsa, amavomereza ndi kupepesa. Zimene mumalingaliro mwa anthu ochuluka amene amati ndi ma-activist sakwanitsa kutero. Thambo lagwa. Titani ife ma-activist tikafunsa kuti ife opangire, tikayimira nawo zopati, popeza chinkulirano mkati mwathu nchochuluka. Koma Charles Ben Longwe ndiye khaya anapereka chitsanzo chabwino kwa tonse. Amalawi, mundivomereza inu, kwachitika zinthu zochuluka zimene zimatha kumupsesa mtima Charles Ben Longwe. Ambiri adayankhula dzipongwe, bwera konkuno, bwanji kuyankhulira kunja. Anabweradi. Kani kubwera ku Charles Ben Longwe kunali kuzatitsanzika mwa mtundu oterewo. Tikadadziwa, tikadakuletsa kubwera kuno. Ukadakhala kumweko, nkumationgolera mafupa oli kunja komweko. Mwina zikadatichitira bwino tsiku lina. Kulira kwathu kukanadzakhala chimwemwe tsiku lina. Koma nchani chabale? Titani tsopano? Ma-activist titani tsopano? Popeza kholo lathu limene linatiphunzitsa kulimba mtima latichokera pakati pathu. Analitu mamuna wa zitho zake. Mamuna kuti akamayankhula nkumamva mkati mwanu kuti pagonatu mamuna yapa. Ayankhuliratu mtundu wa Malawi. Koma tsopano thambo lagwa. Tima ndi ndani? Kapena ndinu? Antanyiwa, tima ndi ndani? Kapena ndinu? DC, tiyang'ana pati? Kapena ndinu? Richard, mutiyankha? Kapena tipite kwa achimwaza? Nkutero kapena kongophuphaphupatu, tusakasakatu, luso ndi luntha la mamuna wagonayo, kuti kodi angalikwanitsenso ndani? Kapena tipita kwa akambanje, mwina mongokuwakhuwa, kapena tilowerenso kwa aphiri a Jonathan, kapena tipite kwa Bile Banda, nanga titchulenso ndani? Popeza pakati pathu thambo lagwa. Tigwire mtengo wanji ife anamalira? Tilowere kuti tsano? Kodi activism yathu ikupita? Kodi akuyisokolotsa chonchoyo akhale ndani? Tikumva tuzambiri.
anadwala mwendo adithira poison kodi tizipita mwa mtundu otero? Malawi choyankhula ndilije ine popeza pakati pathu thambo lagwa. Luso lake la Sir Charles Ben Longwe ladzidzimutsatu Amalawi ochuluka ndosamukonda yemwe wadandaula. Sindidziwa ngati zimatero kuti munthu tizimfuna akagona chonchi pamene wakhala ndi moyo natimenyera ufulu timakhalatu anthu ochuluka nzeru kumamunyoza. Amalawi watichokeratu Charles Ben Longwe. Sitimvanso akutitchulira University of Adox, sitimvatu akutitchulira liwu lija loti ndine Nterera Nyani pamwe. Mwayiona imeneyo amati akamayankhulatu nkumamva kuti mwana wa Longwe uyu. Thambo lagwa. Tingomfunira zabwino namalenga mtengeni munthu wanu nsamalireni. Adalimbana nako kulimbana kwabwino kufuna kupulumutsa unyinji wa anthu anu m'dziko la Malawi. Lero walimbana nakonso kulimbana ndi mwendo wake kuti mwina akwanitsenso kuupulumutsa moyo wake, koma zakanika. Tigwira mtengo wanji chauta ndino amene mungathe kutitonthoza ndi kutilimbikitsa. Pakati pathu pabuka maactivist ochuluka, ena amijedo, ena achoonadi, ena adyera, ena akadzifere. Mulungu tiunganitseni pamodzi tililiretu mdzathuyu ndikutsanzikana naye ndikuti mphamvu zake asapite nazo, kulimba mtima kwake asapite nako, koma atisire ife monga anachitira Eliya popita kumwamba adasiya mphamvu zake kwa Elisa. Chomwechonso ife tipemphe mphamvu ndi kulimbika mtima kwake kwa Sir Charles Ben Longwe kuti atisiyire tilimbane nako nafenso kulimbana kwabwino. Tikudziwa kuti kwasala chire mkomwetu moto upita, komabe sitichita mantha popeza tidayima ndi kunenetsa kuti tidzayima kupulumutsa Malawi. Sitizafoka, sitizaopa, sitizatopa. Mzimu wa Sir Charles Ben Longwe uwutse mumtendere. Pastor Moses Shumba. Bye bye, Ben. Bye bye, Ben. May you rest, may your soul rest in eternal peace.